Nyob zoo peb sawv daws. Lub sij hawm no kuv yuav los tham txog me ntsis rau peb siv lub txiav duab lossis txiav video rau lub xov tooj. Ces nyob rau xov tooj mas nws muaj ob lub uas txiav duab zoo zoo thiab txiav video zoo, ces raws li kuv paub mas nws muaj ob lub li no xwb. Tiam sis yog leej twg ho pom muaj cov zoo tshaj no ces nej ho pab qhia. Yog raws li kuv paub ces muaj ob lub kws zoo siv ces yog lub no. Ib mas yog lub txiav duab na, lub txiav duab ces yog lub no. Npe tias Pix no. Lub thib ob ces yog lub KineMaster, lub no. Ob lub no yog ob lub kws zoo siv kawg. Ces yog li ntawd, peb muaj ib txhia ho tias lub no peb nkag mus hauv ces kuj tsis muaj dab tsi li, kuj tsis zoo siv li no, ces tsis paub yuav siv li cas li no ces nej pom kuv txiav txiav tso hauv tej Facebook ces nej ho tias cas ho ua tau li ko no ces hnub no kuv los mus tham me ntsis txog lub no es kom peb paub siv xwb. Ces kuv kuj tsis yog ib tug txawj txawj siv ces kuv kuj tham li kuv paub thiab kuv pheej ib txwm ua ua los lawm xwb. Ces yog nej cov uas ho txawj ua tej yam zoo tshaj lawm no ces nej ho pab qhia. Nej cov paub lawm no ces nej ho ua siab ntev thiab. Peb yuav los nkag mus rau lub no saib nws ho yuav muaj yam dab tsi rau peb. Thaum peb mus ces nws zoo li no lawm. Ces thaum peb mus zoo li no lawm no ces peb cia li tsis paub yuav mus ua li cas lawm. Ces nej mus rau ntawm lub xiab xiab no zov koom no, lub no, ib lub vaj voog no, nws ib teg lub no ces nws tawm ob qho li no ces nej mus qhov nram taug qhov yau me ntsis no. Tawm li no ces peb tsis paub yuav mus li cas ces peb saib ntawm no, no muaj plaub qhov li no, ib qhov li no, qhov ob li no, peb li no, qhov peb ces li no, qhov plaub ces yog nram no. Ces cov no ces nyob ntsis peb lam mam li los hais tom qab. Yog peb mus ces peb nrhiav ntawm no tias trình duyệt phương tiện. Koj cov duab lossis koj cov txhua yam uas koj muab tso rau hauv ces nyob no, ces peb mus ntawm no, ces nrhiav tau hauv los. Li no ces yus cov yus twb ib txwm muab nws thaij zoo zoo nyob rau qhov twg no ces yus mus nrhiav os. Ces no muaj tag nrho, xws li kuv nrhiav ib qho, cov kuv thaij thaij ib nyuag zaj ua luv luv coj los qhia rau peb xwb. Li no ces peb mus nrhiav tej zaj nyuag luv luv, xws li tej zaj luv luv li no. Thaum peb txiav tim no, peb ntaus ib lub zoo li ve no, tim no, tim kaum kaum sab laug no, peb ntaus kiag lub no ces nws rov los qhov qub lawm. Ces zaj no los no, ces koj yuav tso ces nws mus li no ntag lawm. Mus li no ces yog koj ho tsis xav yuav es koj xav txiav zaj video no pov tseg na, koj xav txiav pov tseg no ces xws li koj saib saib txog li no, txog li no koj tsis xav yuav koj xav txiav rau tom no ces koj ib teg no, ces thaum nws li no lawm no ces koj mus ntawm no, ho muaj ib qho hu tias rab txiab no es kuv ib niam xiav xiav no na, no rab txiab, koj ib teg rab txiab no ces tawm li no. Ces koj xav txiav rov sab laug no ces koj txiav saum niam kab saum toj no. Yog koj xav txiav rov sab xis no ces koj niam rov hauv no, ces nws yuav txiav rov sab ntawd. Koj xav kab uas thib peb no ces yog qhov uas yus txiav hauv nruab nrab. Yog li ntawd, peb tsis xav yuav sab laug no ces peb ib teg lub no ces nws txiav lawm os, ces nws ploj cov ib lawm tsis muaj lawm lauj. Thaum no ces tawm li no xwb. Ces yog peb ho tsis xav yuav li no, tej zaum zaj no yus tseem xav yuav no, yus tseem xav yuav tab sis mas yus ho xav muab nws txiav yus ho rov qab kho dua lwm qhov no ces peb yuav tsum tau txhob muab nws txiav pov tseg thiab peb mus nrov li nruab nrab xws li yus xav yuav li no, yus xav muab nws faib ua ob qho tej no yus ib teg no ces yus mus ntawm no thiab. Mus ntawm no ces faib ua ob qho li os, ua ob qho li no. Thaum ob qho li no ces hauv tej no koj tsis nyiam ces koj mam li txiav, koj mam li rov qab txiav dua no. Zaum no koj nias no ces qhov tom no, qhov sab tom no nws tsis moog os, nws muaj lub dawb dawb no thaiv lawm na. Yog li ntawd koj mam li txiav tom no, es koj mam li rov txiav tom no, txiav ib nyuag ntu tej los tau. Tau li no. Qhov no yog qhov txiav nkaus xwb os. Ces yog peb leej twg ho xav txiav no los peb txiav li no, nws yeej yooj yim rau peb xwb. Koj ho rov qab xav ntxiv na, xav ntxiv mus no ces koj yuav rov mus no, rov mus lub no ces rov qab nrhiav los ntxiv. Rov qab nrhiav los ces koj nrhiav los tso ces nws yeej xws li kuv lam nrhiav nyiaj daim duab na. Video ces ntev ntev laj laj ua li ces nrhiav nyiaj daim duab coj los tso. Xws li ib teg no daim duab nws nyob li no, ces koj rov qab ntaus lub no ces los qhov qub. Koj tso li no ces nws txeev, koj txeev ntxiv txeev ntxiv lawm. Ces video los koj txeev ntxiv txeev ntxiv no lawm tod lawm. Yog li ntawd, qhov no ces qhov peb ntxiv xwb, yog peb ua tau los na, peb pom tau tias yus ua yuam kev lawm yus ho tsis xav yuav no, yus xav muab nws tshem tawm tab tsis paub yuav tshem li cas, yus ib teg no na. Peb mus rau lub tom sab laug no, sab laug ntawm cov no muaj lub tias yog tawb, ib lub tawb dab tsi tias dawb dawb no na, peb ntaus lub no, ntaus lub no. Ces yog koj tsis xav yuav koj ntaus lub no ces nws tsis muab nws so rov qab lawm xwb los sis muab nws lwv rov lawm. Ces tau li no lawm no ces qhov no yog qhov uas txiav. Yog lub no nws kuj ua tau, koj xav ntxiv nkauj na, koj xav tso nkauj, muab nkauj tso rau hauv no ces koj ntaus lub no, lub sab xis no, kuv ib teg no, no ces muaj nkauj os, muaj nkauj ntau ntau rau no ces yus ho xav tso nkauj no ces yus tso na, xaiv nkauj tso xws li no, muab nkauj los tso li no tau. Peb tso nkauj li no ces peb xav muab zaj nkauj, xav txiav zaj nkauj na, xav txiav zaj nkauj kom luv los sis kom nws ho phim rau zaj ntawd, koj xav tsis yuav ib ntu puav, yus xav muab ntu ib txhia txiav no na, ces yus kuj muab nws ua li no, ces yus kuj xuab li no, xuab li no rov tod los tau. Yus ho nias no muab nws txav los, muab nws txav los. Yog koj ho xav, tsis xav yuav zaj nkauj nrov, yus ho xav muab zaj nkauj xauv yau na, yus ntawm lub no, xauv li no. Koj xauv li no ces xauv li no ces tuag lawm. Tso nrov tuaj. Yog yus ho xav kom muaj ib txhia ib ntu puav nrov, tej ntu ho xav kom nws tsis nrov no ces yus mus tom no na. Nias li no thiab. Nej mus ntawm lub qhov, peb qhov saum no lub qhov thib peb os. No na. Kuv nias xiav xiav no, nej nias no. Ces nws muaj no ces nej kuj muaj li lub no ces nej muaj no. Nej txav lub no saud. Nej txav no txog no ces nws nrov. Yog tom no koj xav kom nws yau na, koj muab lub no txav ti nkaus no ces nws tuag lawm. Nws tuag li no lawm. Yog mus mus tom tej no koj xav kom nws nrov tuaj ces koj rov qab muab lub no tshoom saud ces nws nrov nrov tuaj. Li no xwb os. Ces cov no yog peb qhov kws peb điều chỉnh nkauj los sis điều chỉnh âm lượng kom nws nrov yau nrov loj raws li yus zaj ntawd. Peb zaj video ntawd peb tsis xav yuav cov lus na, peb xav muab cov lus los sis cov suab hauv tua mus no peb tes no. Ces peb tes lub no ces peb mus ntawm lub no. Peb mus ntawm lub, peb muab lub no li no, peb xav yuav yog peb xauv, yog tsis xav yuav ces koj ib tes saum no ces nws xauv kiag lawm na. Ib tes li no ces nws xauv kiag lawm. Ces qhov no qhov uas peb xav muab nws zaj ntawd xauv. Dua li ntawd yog leej twg ho xav sau ntaub sau ntawv na, yus xav sau ntawv na, ntaus lub no, lub no kuv ntaus tawm tawm na. Li no ces koj ntaus lub no ces koj sau, xav sau ntawv dab tsi rau hauv ces sau na. Sau tau li no ces koj xav xuab nws loj yau loj yau ces li no, yus muab tso li no los tau. Koj xav muab yuav xim ntsuab xim liab ces nug nug lub no ces peb ib tso xim liab no ces mus no ces peb ntaus no ces nws liab lawm os. Zaj no na. No thaum peb tso nws mus ces nws ib chim ces nws tawm. Zaj nkauj puas tas kuv tso muaj ntsis nrov lawm. Tawm li no ces yog koj xav kom zaj no nws nyob nws cia li tawm li no. Koj tsis xav no koj xav kom nws hloov li cas no nyob ntawm, peb mus hloov ntawm no, ntawm luaj no, qhov thib ib no ib niam no, ces nws muaj cov no ces nws nov ntiag mam mam huab tuaj tawm no, ho nram qab no ces nws tias tej no ces nws xaiv li, ces koj xav txawv txawv no ces mus nram tej no, no ces nws mam tawm ib lub, koj xav kom nws yau loj ces xav kom nws mus sai lossis mus mam mam ces koj txav cov no, txav li no ces nws mam mam tawm li no, ho txav no ces nws mus sai sai xwb. Ces no ces peb ua pheej tshaj ces ua li no. Qhov no yog qhov peb sau ntaub sau ntawv. Yog leej twg xav tshooj duab na, xav tshooj duab no ces mus no thiab os, mus saum luaj no. Koj xaiv zaj duab los tshooj, tshooj ntxiv lossis koj muab tej yam coj los tshooj rau na, tshooj rau raws li no. Zaj no yog peb coj los tshooj os, kuv coj los tshooj rau lawm. Tshooj li no ces yus ho xav kom, qhov no yus xav kom nws nyob rau ib sab no ces yus kuj tawm ib nyuag pliag no nws ploj na. Piv xwm no yus muab zaj no xuab kom nws luaj nkaus no. Ua li no. Qhov no yog kuv ua me me coj los qhia xwb os, yog tiag tiag peb tshooj, muaj tej co nkauj peb yuav tshooj kom cov duab ntawd dhia nrawm nrawm no ces peb tshooj. Tab qhov no yog kuv qhia xwb, kuv lam muab tej no los sim xwb, peb txiav na. Txiav pov tseg, ces tshooj ib qho me me li no, ces koj rov qab nrhiav ib qho los tshooj li no. Tshooj li no. Tshooj li no. Li no yog tab ua sai sai, yus ua, koj muab tso ti ti li ces nws mus dhia ceev ceev lawm. Muab tso ze ze li no ces nws khiav ceev ceev. Tshooj ntau ntau daim ces nws khiav ceev ceev lawm. Li no, qhov no yog qhov tshooj duab lossis tshooj video na. Ces nws muaj ntau ntau yam thiab os, ntau ntau yam. Yog leej twg ho xav ua karaoke tej, karaoke no ces nej kuj mus ntawm no, nej mus no nej sau ob lwm nej sib tshooj cov ntawd no ces ua tau karaoke huv tib si os. Ces nws ntau ntau yam li. Yog yus txeev ua li no ces kuj tau zoo heev, yog peb xyuam xim ua no. Tej no ces yog mam mam ua ces thiaj li qhia tau zoo, tab sis tsis muaj sij hawm ces kuv los ua me me li no qhia rau peb kom peb paub txiav xwb na, kom peb paub txiav. Yog peb txiav tau zoo lawm no ces ua tsaug, yog leej twg ho tsis paub txiav no ces ho sau ntawv kuv rov qab qhia ntxiv. No ces kuj tsis yog hais tsis kav tias qhia tab sis kuv ua tej yam uas kuv twb ua tau dhau los lawm xwb na. Thaum peb ua tau li no lawm no ces peb ho tsis paub yuav luam tawm li cas lossis yuav muab nws zom tawm los li qhov twg no ces peb qhia rau peb, peb mus li no. Ces kuv ua me me no qhia nej xwb. Yog leej twg ho tsis paub no los ho noog ntxiv tom qab. No ces yog qhov uas txiav thiab ua xwb tseem muaj ntau ntau yam, xws li ua txuj ci, ua neeg yaj, ua ntau yam ntau tsav, ua tau ib yam li lawv ua nam lossis ua movie, lawv sib ntaus sib tua ntawd. Nws ua tau ntau ntau yam li os, du lug, tsis tshuav dab tsi li lawm os, tab sis mas nws tsis muaj sij hawm los ua tej ntawd ces kuv qhia rau peb tias yeej ua tau txhua txhua yam li na. Tab sis yog yuav ua yam twg no ces koj yuav tau qhia hlo yam ntawd xwb mas thiaj li yooj yim na, thiaj li muaj sij hawm os. Yog ib zaug es qhia tag nrho txhua yam ces nws yuav siv sij hawm ntev heev thiab tej zaum peb yuav tsis muaj sij hawm los mus xauj. Ces thaum peb tau no peb rov qab los li no. Nej rov los li no ces nws nyob no lawm os. Nyob no no ces peb ntaus li no ces yuav muab luam tawm na. Yuav luam tawm no ces peb mus no. Peb rov los li no, peb ntaus lub no, ces nws tsis tau muaj npe na, koj xav tis npe rau zaj ntawd ces koj tis li. Ces kuv lam tis ib lub npe tias txiav duab ua si no tej. Li no ces nws muaj npe no lawm. Ces thaum muaj npe no ces koj xav muab nws luam tawm ces koj ntaus lub no, lub no, ib teg lub no ces nws li no ces koj ntaus lub saum no, ib teg lub no. Ces cov no ces nyob ntawm yus xaiv na. Yus xav kom yus zaj ntawd zoo zoo no ces yus meej meej no ces yus ua saum no, muaj ob peb qho li no na, cov no nrov nrad plaub qho no tiam sis yog kuv ua ces tsis muaj txaus sij hawm, ces kuv ua qhov nram no qhov nyuag no xwb. Ces qhov no no nws pom tsis tshua tseeb vim nws yau lawm na, nws kib kawv yau lawm nws pom tsis tseeb tab sis qhov no nws luam sai sai xwb. Yog nej ua ces nej ua saum no los tau, saum no pom tseeb tseeb li os, saum kws 1280 nhân 720 no mas qhov no kuj tseeb thiab, saum HD Full HD 1920 nhân 1080 no ces saum tej no ces kuj tseeb tab sis saum no ua ntev ntev lawm tej zaum yuav siv li peb plaub caug feeb li luam tawm yus zaj video, nws hnyav hnyav. Ces yog peb ua daim feem ntau kuv ua nram qab no xwb na, lub no thiab kws lub nram no. Ces zaum no kuv ua ces yuav siv sij hawm sai sai ces kuv ua lub nram no rau nej. Peb tes no ces nws los, nws tab tom luam, tab tom hais muab luam tawm. Ces peb tos li uas nyob ntawm koj zaj video luv ntev yog tej zaj no luv ces tej zaj no ib ob nyuag feeb xwb ces tej zaum nws sai thiab. Ces peb tos ib nyuag chim ces tau lawm. Tiam sis yog tej zaj ntev ntev, tej zaj uas koj ua tej zaj nws 20 ntau feeb lossis 30 ntau feeb lawm ces koj kuj yuav ua siab ntev tos thiab os, tos ntev ntev mas thiaj tau. Peb tos ib nyuag chim, tos ib chim nws luam tawm, thaum nws tawm lawm saib ho nyob rau qhov twg. Ces no ces kuv ua me me coj los piv txwv xwb, piv txwv xwb. Kuv tsis ua ntau, piv txwv rau peb cov uas tsis tau paub hlo li na. Cov tsis tau paub hlo li, peb ho xav txiav no, yog cov uas twb paub paub lawm ces tej zaum nej tseem ua tau zoo dua kuv lawm thiab. Ces tib pliag no li os, tshuav li ib feeb, ib feeb xwb ces tau lawm. Thaum ua li no lawm mas nej tsis tau kov nej lub xov tooj li na, tsis tau taum tes qhov twg li os, nej taum hlo qhov twg ces nws mus hlo lwm qhov ces nws cia li luam tsis lob lawm os. Peb yuav tsum tos tib zoo li no. yuav tau lawm os, muaj nyuag 30 ntsais tej ces twb tau lawm. Tau lawm, tau no ces peb nias lub OK. Yog nej xav saib ib lwm no ces nej nias lub saib ib lwm no na. Yog tsis li nej nias lub OK no ces tau lawm. Ces zaum no ces peb rov los rau tom no. Video no nws nyob rau qhov twg? Nws nyob rau no. Peb mus ntawm peb lub, kuv tsis paub tias nej cov yog dab tsi tab sis kuv lub yog Oppo A37 ces cov nyuag xab xab yeeb xwb pheej yig. Ces nyob rau ntawm no, nyob rau hauv lub no, lub video no. Nyob li no, nyob no na. Zaj no kuv txiav lam txiav piv txwv xwb nws tsis zoo na. Tiam sis yog nej ho ua tau zoo ces zoo. Lub tawm no. Tas no xwb. Yog leej twg ho saib no paub tsis meej es ho xav kom qhia ntxiv lwm yam no ces nej ho sau ntawv rau nram qab no es kuv ho mam li ho qhia lwm yam ntxiv rau nej. Ces kuj muaj ntau ntau yam ua li na, xws li ua txuj ci lossis ua ntau ntau yam ces kuv twb ua tau ob peb qho no ces kuv ho muab tso rau nej saib me ntsis tej nyuag no ces kuj ua tau zoo zoo thiab. Tej no ces yog cov kuv xyuam xyuam ua rau lub no xwb, lub no ces nws yeej ua tau li no, ces yeej zoo heev thiab os, yog peb xyuam xim ua na yeej zoo heev thiab. Ces yog li ntawd kuv los ntsib peb li no xwb. Yog qhov twg ho kuv hais tsis txhij tsis txhua lossis yog hais tsis tau li uas nej ib txhia twb paub paub li no es nej ho pab qhia ntxiv thiab. Nej cov tsis paub no ces nej ho xyaum thiab. Qhov no ces yog siv rau cov uas nyiam nyiam taum xov tooj xwb, nyiam nyiam kov, nyob kws cov tsis muaj sij hawm pes tsawg, peb nyiam nyiam kov no ces peb kuj mus txog twg peb nqa lub xov tooj txog twg ces peb yooj yim rau peb ua. Yog muaj dab tsi no peb mam li rov sib tham tom qab, nyob zoo nej sawv daws.